Good morning, good afternoon, good evening. Mwaramutse, abandi mwiriwe, abandi mwiriweho, depending on where you are, bitewe naho uherereye. Welcome to ishuri ry'Icyongereza YouTube channel. Muhawe ikaze kuri chaine yitwa ishuri ry'Icyongereza. This is your English teacher, Jean de Dieu Uwingabiye from Rwanda. Muri kumwe n'umwarimu w'Icyongereza wanyu, Jean de Dieu Uwingabiye uri mu gihugu cy'u Rwanda. Today I'm gonna teach you synonyms. Uyu munsi nkaba ngiye kubigisha icyo bita impuzanyito, synonyms. Ndaza kuba mbabwira ijambo rishyira mu Kinyarwanda ariko mpite nsubiramo irindi risa naryo mu Cyongereza. Now let's get started. Ubu mureke dutangire. Synonyms ni impuzanyito. Ku Banyarwanda biri buze kuborohera kubivuga impuzanyito. Yes. Definition, intego cyangwa ubusobanuro. A word having the same, nearly the same meaning as another word or other words in the language. Ni ijambo rifite irindi jambo cyangwa andi magambo mu rurimi bisobanura kimwe, aricyo twise impuzanyito. Abroad, overseas, hakurya y'inyanja ngari. Admit, confess, kwemera. Agree, consent, kwemera. Alike, bimeze kimwe. Same, allow, kwemerera. Permit. Almost, hafi, nearly. Amount, quantity, ingano. Angry, ufite umujinya, mad. Annoy, kurakaza, irritate. Answer, reply, gusubiza. Appear, kuboneka. Seem. Arrive, reach, kugera. Ask, inquire, kubaza. Assure, kwizeza, guarantee. Attire, dress, kwambara. Away, hirya, kuba udahari, absent. Awful, meze nabi, terrible. Baby, agahinja. Infant, backbone, urutirigongo, spine. Beautiful, mwiza. Pretty, begin, start. Gutangira, behave, act. Kwitwara, kugira igifato. Belly, inda. Stomach, big, large, kinini cyane. Blank, harimo ubusa, empty. Brave, umushizi w'amanga. Bold, broad, kigari. Wide, bucket. Pale, indobo. Business, trade, ubucuruzi. Busy, active, ukora cyangwa gikora. Shaka kukubwira ngo this company is busy. Iki kigo kirakora. Cyangwa se this person is active. Ni umuntu ukora cyangwa ikintu. Nubwo cyaba igikoresho runaka ukoresha, tuvuge nk'imashini wavuga kuri busy cyangwa active. Candy, sweets, bombo. Center, middle, hagati. Change, transform, guhindura. Chiefly, mainly, gikuru cyangwa byibanze. Choosy, picky, indobanure. Chop, cut, ukata. Clever, intelligent, umunyabwenge cyangwa inyarwenge. Close, shut, gukinga, ufunga. Collect, gather, gukusanya cyangwa kwegeranya. Complete, total, cyuzuye. Confine, restrict, ubuza. Conflict, clash, amakimbirane. Confuse, urujijo, mixed up. Constant, fixed, gihamye. Cope, manage, kuyobora cyangwa gufata ikintu neza. Crook, criminal, umunyabyaha. Cunning, indyarya. Clever, couch, sofa, amadiva. Daybreak, down, umuseke. Defective, faulty, gifite ikosa.
deliberate, planned, giteguye, delicate, fragile, cyoroshye, demonstrate, protest, nko kwigaragambya, kwiyerekana, desert, abandon, gusiga cyangwa kureka, destiny, aho werekeje, fate cyangwa icyo ugamije kuzageraho, diminish, kugabanya, decrease, disappear, kuzimira cyangwa kutagaragara, vanish, disclose, reveal, guhishura, discount, kugabanya umubare, reduction, disgrace, shame, kumwaza, gukoza isoni. Ntabwo Imana ijya idukoza isoni. God doesn't disgrace us. Umubyeyi ntakoza isoni umwana we. A parent doesn't disgrace his child or his children. I hope you have your destiny. Nizere ko nawe ufite ikintu ugamije. Eager, keen, cyiza, ukunze ikintu. Earth, soil, ubutaka. Enormous, huge, kinini cyane. Enquire, investigate, guperereza. Evaluate, assess, gusuzuma. Everlasting, eternal, gihoraho. Evil, bad, kibi. Exit, gusohoka. Leave, kuva hano. Expire, run out, gushira ku kintu. Explode, blow up, guturika. Extra, additional, ikindi. False, untrue, nk'ikinyoma cyangwa kitarukuri. Famous, renowned, icyogere, icyamamare. Fantastic, great, cyiza cyane. Fast, quick, cyihuse. Finish, complete, kuzuza cyangwa gusoza. Float, drift, kureremba ku mazi. Fool, idiot, igicucu, idiot ni ikigoyi. Foolish, silly, umupfapfa, umupfayongo. Formerly, previously, hambere. Fortunate, lucky, umunyamahirwe. Fragrance, perfume, umubavu, gihumura. Fun, entertaining, gishimishije. Funny, amusing, nukuvuga gisekeshe. Ushobora kuvuga ngo this movie is funny. Iyi filime irasekeje. Today I'm having fun. Uyu munsi ndi kumva ibyishimo. Ndumva ibyishimo byansaze. Garbage, trash, mondies. Get, receive, kwakira. Glad, happy, kwishima. Guilty, sparkle, gukayangana, gushashagirana. Good, fine, cyiza. Whole, corridor, muri corridor. Halt, stop, guhagarika. Handsome, good looking, umugabo mwiza. Happily, fortunately, mu byishimo. Hard, difficult, kigoye. Hazard, danger, akaga. Help, assist, gufasha. High, tall, muri kirekire. Hint, top, gikomeye, kigaragara. Hole, gap, icyuho. Home, house, inzu cyangwa mu rugo. Huge, enormous, kinini cyane. Hurry, rush, kwihuta cyane. Heart, injure, heart, injure, gukomeretsa. Heart, injure, gukomeretsa. Ariko iyo byabaye gukomereka ya injure uyongeraho d, injured, injured, ariko heart nta kintu wongeraho, gukomeza ari heart. Ignore, disregard, kwirengagiza nta gusuzugura. Ill, sick, kurwara. Imagine, assume, gutekereza. Imitate, mimic, kwigana. Immediate, instant, cyako kanya. Impact, affect, guteza impinduka. Impartial, neutral, mu gihirahiro, neutral. Impolite, rude, udafite ikinyabupfura. Important, significant, cy'ingenzi. Innocent, harmless, umuziranenge. Inspect, examine, gusuzuma. Intelligent, clever, umunyabwenge. Intend, mean, kugambirira. Inventory, stock, ububiko. Invoice, bill, fagitire. Jealous, envious,
ufite ishyari cyangwa ifuhe. Joy, delight, ibyishimo. Job, work, akazi. Kid, child, umwana. Kind, benevolent, umugwaneza. For example, our God is benevolent. Imana yacu igwa neza. You can say that somebody is kind or somebody is benevolent. Ushobora kuvuga ko umuntu agwa neza ukoresheje kind cyangwa benevolent. Last, final, giheruka. Learn, memorize, kwiga. Lethal, deadly, cyica. Listen, hear, kumva. Little, small, gito cyane. Lots, many, byinshi. Loving, fond, gukunda. Loyal, faithful, wo kwizerwa. Mad, crazy, umusazi. Maintain, preserve, gufata neza. Make, build, kubaka cyangwa kurema. Maybe, possibly, birashoboka. Midway, halfway, hagati mu gice cy'inzira ugeze mu nzira hagati. Mild, gentle, woroheje. Mimic, imitate, kwigana. Misery, distress, ubayeho nabi. Missing, lost, kiri kubura cyangwa cyabuze. Movie, film, filime. Okay. Native, local, kavukire. Near, close, hafi. Necessary, essential, cy'ingenzi. New, recent, gishya cyangwa cyavuba. Nice, pleasant, gishimishe cyiza. Nominate, appoint, gushyiraho nk'abayobozi cyangwa umuntu. Non-stop, continuous, gukomeza cyangwa kidahagarara. Noon, midday, hagati mu munsi, cyo bita saa sita mu gicamunsi. Notify, inform, kumenyesha. Numerous, many. Dish, object, thing, ikintu. Odd, strange, kidasanzwe. Old, ancient, gishaje. Operate, function, gukora. Outgoing, friendly, ukundana. Outside, external, hanze. Overlook, miss, gukumbura. Oversee, abroad. Overseas, abroad, hakurya y'inyanja ngari. Oversee, ni ukugenzura cyangwa se kureba ko nta kintu. Supervise, kwa kundi uri mu kizamini ureba ko abanyeshuri bakopera babyita supervise cyangwa oversee. N'Imana iratureba. Our God oversees us. Cyangwa our God supervises us. Part, section, igice. Particular, specific, cyihariye. Perfect, flawless, nuko utunganye. Place, spot, ahantu. Plan, plot, umugambi. Polite, courteous, ufite ikinyabupfura. Popular, favorite, icyamamare. Possibility, opportunity, bishoboka cyangwa amahirwe. Praise, compliment, kogeza. Prompt, immediate, cyako kanya. Provide, supply, guha. Put, keep, kubika cyangwa gushyira. Quick, fast, cyihuse. Quake, tremble, gutigita. Quiet, peaceful, utuje, umunyamahoro. Quite, fairly, ungwe neza cyane. Fairly. This English is fairly good. Raise, lift, kuzamura. Real, genuine, kikuri. Receive, get, kwakira. Regret, remorse, kwicuza. Reliable, dependable, wo kwishingikirizaho. Remark, comment, kugira icyo uvuga ku kintu. Renew, kuvugurura. Resume, respond, reply, gusubiza. Rest, relax, kuruhuka. Rich, wealthy, umukungu, umukire. Rock, stone, ibuye cyangwa urutare. Rude, impolite, udafite ikinyabupfura. Sad, unhappy, ubabaye. Safe, secure, hafite umutekano. Scared, afraid, ufite ubwoba. See, look, kureba cyangwa kubona. Select, choose, gutoranya cyangwa guhitamo. Silly, foolish, ikigoryi. Sincere, honest, uvugisha ukuri. Sleepy, drowsy, ufite ibitotsi. Slim, slender, unanutse.
Steady, firm, gihamye. Stop, cease, kurekeraho. Suggest, propose, gutanga igitekerezo. Sundown, sunset. Izuba rirenze. Sunrise, down, izuba rirashe. Sure, certain, cyukuri. Sure ni kimwe na certain. Iyo umuntu avuze ngo I am sure, nundi akavuga ngo I am certain, avuze ngo ndabizi neza, wihagazeho. Talk, speak, kuvuga. Temper, mood, inyifato. Think, ponder, gutekereza. Tiny, small, akantu gato cyane. Transform, convert, guhindura. Trustworthy, reliable, wo kwizerwa. Try, attempt, kugerageza. True, right, ukuri. Ultimate, final, giheruka. Uncommon, unusual, kidasanzwe cyangwa kitamenyerewe. Uncooked, raw, bidatetse cyangwa bibisi. Under, below, bivuga munsi. Unfortunate, unlucky, udafite amahirwe. Unlawful, illegal, kitagendeye ku mategeko. Unmarried, single, w'ingaragu. Use, utilize, gukoresha. Usually, generally, ubusanzwe cyangwa muri rusange. Unusual, strange, kidasanzwe cy'ikinyamahanga. Ushobora kubona nk'umuntu akaba yaje nk'iwanyu, uwo muntu aba ari strange. Vacant, empty, harimo ubusa. Vain, useless, ubusa. Valid, genuine, cyukuri. Vary, differ, gutandukana. Vast, huge, kinini cyane. Want, desire, kwifuza. Weak, feeble, kinyantege nkeya. Weird, strange, kidasanzwe cyangwa kitamenyerewe. Well mannered, polite, witwara neza. Well timed, timely, ugendera ku gihe. Withstand, resist, guhagarara kigabo. Wrong, incorrect, ikosa. Yell, you, shout, kuvuza induru. Zenith, peck. Zenith ni ikintu gikomeye, gikuru, great. Urugero ushobora kuvuga ngo a peak of the day, uvuga ngo ni umunsi, ni amanywa akambye, amanywa akaze, ku manywa y'ihangu, niyo bita peak of the day. Nababwira ku ijambo zenith cyangwa peak. Now this is the end of our lesson, so you can practice this. Big, large, broad, wide, intelligent, clever, nice, pleasant, weak, feeble, slim, slender, rude, impolite, safe, secure. Thanks for watching. This is the end of our synonyms lesson, and that was your English teacher from Rwanda, Jean de Dieu Uwingabi. If this is your first time, don't leave without hitting the subscribe button. Mwakoze kudukurikira. Abari kumva tuvuga twihuta muri hangana, nuko Icyongereza kigenda. Twabateguriye Icyongereza tukabisobanura, ariko nta bintu byose wabisobanura. Iminsi yose maze hano kuri YouTube dukurikira ibyo navuze mbere, ngenda bisubiramo, uzagenda umenyera. Tata for now.